Nice. So, picnic under Sakura tree dito sa Yoyogi Park, guys. Ayan. Hello, ay kalingaw sa ilalang tawon. Free to laugh, free to drinks, free to eat. Nindot siya. Ayan. Hello, ay kaganda. Nindot kaayo diri. So more on foreigner ang naadiri, guys. Famous ni siya na lugar diri sa Japan. And bisag nagkiang-kiang na kog lakaw. Sige ra gihapon, guys. Enjoy ra nato ni kay tagsara ni. Hi, say hi to my vlog. Hi. So where are we right now? In the drink. Everybody drink. So you want to drink also? Samuy dakido. Everyone enjoy, guys. So, dagan kayo mga foreigner. Malingaw jud ka lang ta sa ila, ha. So, you want to vlog? Okay, say hi! Inatik-atik na nangon siya, guys. So, makalingaw siya, look. Malingaw ko sa ila, ha, maglantaw kay tungod. Gina-enjoy jud nila ang season diri sa Japan. Ayan, look at them. You know, I bring shits dayo. 本当? Yeah. だけどドリンクがない。残念だね。We didn't buy. なんかNainggit siya, guys, kay some other. Ala, so nice here. Yeah. No.